Ito muna. Please. Guys, Batang Quiapo, guys. Uy, gagi. Ganito kasi oh. Yan, ganyan. Ayos mo. Sa Batang Quiapo. Kaya naman din yun. Yun. Yung bagong kalaban ni Tanggol. Ganyan yung... Hindi ganun yung stick ni Tanggol eh. Dito. Hindi. Ayusin ko lang tong cam. Ganyan. Oh, sige. Ayusin mo ah. Ayusin mo, please. Sige. Ayusin mo. Ayusin natin, ayusin natin. Ayusin natin. Meron, meron. Ayusin muna natin. Parang maganda. Hindi. Yan. Uy, huwag mong pakita yung bago. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Tangan mo naman. Ganito kasi oh. Ah! Ganon! Ayan! Ayun po, ayun. Ah! Masakit! Ay, paulan doon. Uy, huwag ka tatalon dito, huwag ka tatalon. Nauusog yung camera. Ito. Mas ka dyan, pangutulak mo ako. Uko.